khlainai. Chini kwbangma oro models rok tongo, jeta chini oro local models, borok phatar haste o opportunity manthun and tei chini oro kwbangma international brand rok jemon Agartala o kwbangma city o tongya da ba chini. Tabuk kwbangma brand tongo bele chwng je jagani ri pai chungo. Hwnkhe abo tangwi chungjak ba models rok chungwi phunukha hwnkhe kheno to ri chungjago. So, tini o jaga o je models tongnai rok borokni bagwi himglak je brand oro khlai tongo, brand je ri tongo bong bagwino borok himnai. So, a ri phunukjaknai oro. Bwswk jon participate khaijak tini? Participant khainai tongo chini model rok wngkha 35. O jaga je tini je fashion show phunukjaknai abo ta chini Tiprasa ni simi da na bibhinno dhoroner? Tiprasa to hinwi maya, tamni hwnkhe fashion show model o to, model to jesa phano haya, ba artist to artist no haya. Jesa phano phaikha hwnkhe model mane no bongni je model mane bwrwi rokni ba chwla phano wngtong di thubui riwi je mwchango abo se. Model mane no omo hai jesa phano thubui ridi borok mwchangnai hai de. To a jaga Tiprasa simi ya bong borok bo tongo, chwng abo mililai no khlailai tongo. Tradition ri bai je kwtal kwtal je brand swnamjakmani ri rok, aborok bo tini dino nugwi mano. Tini hwnkha hwnkhe chini boutique partners tongo, chini je Tiprasa ni pure chini rignai, chwng je rignai bwthai twi chini bwrwi rok siri siri simi kanwi tongo, obono phunukjaknai naithok naithok. Tamni hinba chini rignai rikutu belai khe kuchugo, so chwng abono tei phuarna muchungo, models rok kankha hwnkhe teibo naithok khe nukjago. So abo ani je brand phainai rok bo wngbai bo business wngo haya da ba, to naithogo jotono chwng pa phalnai. Phiya ba kusung kusung kwbangma bosor ni simi no modeling rok khaima nukjago. Phiya ba chini hasteni borok rok phataro bo bisik sujuk maya tei obo je tini je pandani bising tei bwskang salo bomo hai rok sep rok mana hinwi uansuk. Obono chwng tini je o organization swnamani obono reason, tamni hinba chwng oro chini Tripura o kwbangma talented cherai eba kwbangma wngkha tongo young generation jeta bwskango thangnai borok, phiya ba opportunity maya. Hwnkhe chwng chini o organization hoite chwng phatarni je event organize khainai rok bai, je talent hunt khlai tongnai rok bai borok bai chwng connect nani try khainai. Tei oroni je model rok kwbangma pageant rok wngya da ba phatar rok. Model hunt rok wngo kwbangma jaga o borok jate ar jaga o bong talent no phunuk manthun chwng abo in future o try khlainai. Niti pha phaikha abo to problem kwrwi, tamo hwnle ata amphuru khe to abo tai kaisa ni wngkha tongmani, tamo hinai abo sudu artist simi. Hwnkhe tabuk omo khe artist mane film ni artist. Hwnkhe film ni artist hwnkhe to oro kwbangma film ni under no kwlaima bango. Hwnkhe aro khe kebo karjago, abo khe karya wngna tei oro film simi add khai rikha. Hwnkhe abo to phano abo ata tongphugo, ata ni kwbangma matter tongo je tangthokya wngo je o mung rima bai. Hwnkhe organization bai tangmani bo kisa milina nango, abo khe chwng abono change khaimani se, abo kunu factor ya, kunu clash ni matter bo ya. Hwnkhe to phano tabuk chwng omo Difa ni kaisa tini yapri kwtal, oboino chwng uansugo tei phainai salrogo chini o film industry je chini ha-o wngwi tongmani abono teibo kuchuk beremo thangwi sokrinani. Hinkhe ata ang nono swngnani muchungo je chini Tripura o film rok to swnamjak bisi o kaitham kainwi kaiba music album rok swnamjak kwbangma no. Hinkhe bong hai tei karjakma hai tongkho ba weakness tongkho. Khe botrokno swpwng khe chini teibo growth level barinai ba kuchugo teibo. Abo actually first priority borok famous no naio. Hinkhe famous na naimani bisingo tabuk khe tamo wngkha, ei ageo chwng je muchungwi tongnai, rwngwi tongnai rok simi se agogwi phaio. Rwngwi tongnai slai muchungnai bangkugo. Hinkhe phiyaba kebo swrwngwi phaijak bo kwrwi, eba oro hapmani ulo kebo ba chakri khaiwi oro samung tangnai tongo, kebo ba student wng tongmani bisingo samung tangwi tongwi tongna tongo. Phiya abo bai borokni bohok pungya eba bini je abo khe bono nokni hoite ba kebo student kha khe guardian rok bai hinjago je ning buphrugo nwng nini job rok rwtuknai, nwng to omo hai simi khai to lifetime thangwi thangmaya, omo hai wngo. Hwnkhe tabuk chini uansukmung khe abo hai rokno borok otwi rogo bo hapdi, otwi rogo habwi samung tangdi, tei obono rang ajinani kaisa job opportunities omo hai khe nukthung hwnwi chwng a status o tlangnani chaitongnani lama omo. Hwnkhe omo hai khaima bai bwswk bomo hai hamkhai phainai kisa lukurokno. Hamkrai phaimani khe to tabuk sana thangkha hinkhe salsa chini borok ei chini rignai kannani se lachio. Omo hai condition tongphrugo kebo ba bising tongnai rok, kebo amo hai student organization rok, borokno sikri mikri khai kan rina nango chini dophani kanmung rokno pogwi thangkha hinwi. Phiyaba aboni pore phano kwbangma borok kanya tongmani. Phiyaba jephuru ang specially ang mansinai aro chwng joto tongo kwbangma no, tophano ang je ani music video eba film je khlaimani bisingtwi jephuru omo kanmung chumung rokno twi bisi focus khaikha, aboni poro nukha bisi balok yakho, kintu sana thangkha hinkhe bui jotono credit nai mano, phiyaba ang ekdom khaklap phiyoi sarago ani music video no hoite no kwbangma je o je ornaments hoite nini kanmung chumung hoite bui influence wng. So aro ang kaisa success uansukgo, hwnkhe future bo omo hai kheno chini actually print media, electronics media borokno salsa salnwi bising awai khainani belai strong point. Phiyaba nini obo entertainment media wngkha lifetime ni kaisa borokno aware khainani obo media, strong media wngkha omo entertainment media. Abagwi borokni society no kaham khainani tabuk kwbangma chwrai rok nini drugs addiction rogo ba kwbangma tongmung ham sitra rogo kubuljak tongo. Wngkha amotwi rokno chwng borokno inspire de khaimano kaham lama tibinani. Example riwano, jemon chwng Bollywood movie rok naikha hwnkhe kwbangma aro kailaibari nugo. Jamai hwnkhe bahai wngnai hinmansuk, korai kawi sing twi phaina nango hinmansuk, abo se culture wngkha. Chwng abono culture oro chini oro Tripura o chwng abo creation khaimano. Hwnkhe amo hai kheno chini kwbangma chini thwima rokno promote, every movie o se abono touch khaimano, particular amo hai khe subject nana nangya. Every movie o se abo je culture no chwng phunugwi tongkha hwnkhe borok abo chol wng thangnai. Amo hai kha kao, abo khe chwng abono future o chwng amo hai rokno kwbangma importance rwnai. Hwnkhe teibo swngnani muchungnai, bophro swba swba adong rok bai no omo uansukmung bokhorok kha. Omo to uansukmung to specially kwbangma borok no idea to rijak. Phiyaba jara tabukni generation, specially 2-3 bosor swkangni simi o social media strong wng pore jan jani channel khulok laikha, YouTubers rok kwbangma, kwbangma chini oro censor bo kwrwi, kung mungsa bo kwrwi, ah jaga kwbangma technical section o oroi poroi nukjagwi tongo. Hwnkhe aborokno kwbangma friend circle ni hoite ba kebo parents groups rok salaimani khwnao, kwbangma chwrai rok sitra kok bo swrwngo eba amo hai kwbangma naithok nuthok wngya wngma rok nugo. Hwnkhe amo twi rokno bahai khe abono norwi man eba hwnkhe amo twi no norwi nani hwnkhe kaisa no wngna nangnai yapri thansa khe jodi joto artist rok jodi omono standard sei rokom twlangma kha hwnkhe aborok se omo control phainai hinwi hwnkhe chini jothesto power tongo je chini o association tabuk je khamani bisingo hwnkhe chwng oro bising phano joto 100% phaiya phano je chwng oro members kamasuk abo bai chwng chengra ono hinwi chwng oro chenglaikha jara tabuk kwcham motamuti tangwi tongnai rokno romwi tibiwi amo hai khe thumlai chwng khalaikha obono.